Udea zo baka voor presenteren het programma. En natuurlijk wat we alle onderwerpen die we niet paatjan aan jou. Want we zijn JP actualiteiten die we delen aan jou. Udea op 99.7. Udea ook to live aan Facebook. We ballen deze maar voor Facebook. Want Odi wereldwijd de volgen. Ook to tapa net gewoon radio de volgen wereldwijd. En ook toe tapa FM ik fout taki. Everyone zijn een reactie natuurlijk. Ik kan doen aan Facebook. Ik kan doen ook toe via 87885547. Dat die na app of sms nummer die kan zijn een bericht komen. Daarnaast ook toe. Ik kan solo goed taki. Je belcoin is dit op 485871. Dat mag ook toe. En natuurlijk hoe jij herhaal ja tv. Tama aan het programma ja zo. Zo behandeld die. Die me heb zeker toegesprek. Sang mi odeel aan jou. Wat voor den gesprek na verslag voor collega Barry Jezo. Ik bereken aan na tapana honi lawa gebied. En natuurlijk aan mijn jude verslag aba fasanye lolanda is de obetaki aan Basia Yeku voor Grasanti en die wabi Barry Jezo die ook jua een en andere aba sang epasa na se fu tapana honi lawa. Maar daarnaast utekanga districtscommissaris Malonti ook toe. En hoe dat gaan zomaar, hoe dat gaan naar aanleiding van een video die die elolo nono tapu WhatsApp, die elolo nono tapu social media, dautaki aan Malonti. We proberen ook toe voor leg contact aan Jerry Strengaard voor NCCR, maar dat die nog lukt, maar ja. Te zijn er tijd. We dan proberen. Even no lukt me aan je uitzenden. Ja. Dat sowieso. Denk ik dat ik later tapat day. Ook al ook voor tjaying aan nieuw nieuws uitzending. Ja, zo na zo zie je. Rond 6 uur bakken na. En zeker ook toe. Ik ga volg de updates naar de collega's voor Star News ook toe. Tazani de ook toe. Tazan de ook toe die wordt dat keer over, maar ik ook bijape. Terwijl je tansen de berichten dat mag. Na valuta wet die egi ala sama bokwede. Eigenlijk a valuta wet bem solo gugi rus. A valuta wet ege van de man voor NDP. Ege de man van de man van coalitie. NDP, HVB, BEP. De man begi aan taki a wet ya so mu woko. Dan usita ka wet na i woko so. En dan constant we kisi kagi is de nog via social media we si wan man di go pai awa wagi bedrijf anya konde ya. Pia man pai aini april of aini maart, maart gwa april. Ama pai 10 SRD Jamaica dala me accident sama vuno bel tapu app numerica epica SMS gewoon. En ama pai 10 zoveel. Maar ja mo pai van muntapu ya. Go lost af in wagi. Nou een koers bijna 12,50 de berekend jama. Terwijl de man taki de teke wan valuta wet di mo solo go giyu. Ade man mofus FB taki a valuta wet na giyu eke kleine man. Maar na you eke kleine man e go nog steeds voor baya wagi voor go lost you wagi af die pina bay. Ja man be lost af in maart 1600 zoveel.
Ja, man gonna akaba van moeien na 2000 zoveel SRD jaman los af. Dat taigi mi van de man teke wet gi you eke kleine man. Taigi mi van de man de serieus anga you fu los na no tu anga fuka voor you op. Trouwens, wie na kind taki jou beta geen duidelijk. Taki wie zijn vi efi gi you eke voluku. Wie zijn vi na onderdeel van samenleving die wanneer die verbetering moet komen. Maar verbetering, geloof me, au kom het voor a regering die is doya zo. Au kom het voor NDP, au kom het voor BEP, au kom het voor HVP. Geloof me, en dina do kom het voor de man, dat me de zeker dat hij abe konkaba. Daarom maken we pleiten, daarom we roepen je op voor Sologugi a veranderen op 25 mei over 19 dagen. Omdat de man toon aan kabataki de man oma chai konde. Alasan die de man probeer voor doen no na soso voor mislei you. Is de mi meke aliki de mevrouw de dames voor perika. Natuurlijk de man nge jai ni mai sabia inya libi di we libi no na jo mai teke feshede. Je ke man nge toto de toto ipoja wanse. Want de se if wani do this soms de fene taki weke man nge unai kaka sayang asani. De wanita ki chow toe ke fasa ni de. En natuurlijk min big up ala jo man. Omdat de we sita ki de teke de pesi. Je begrijpt dat je fa aumatakes de fu perika taki de nou nyang akolifu a regere amo. De nou teke a misleiden van regere amo. Omdat we sita ki na verschillende manieren de man probeer fu misleiden de afgelopen jaren. Hoe sabi na rij- en voertuigenbelasting en is de wasmaski voor een mooi zijn dat je even wani pai rij- en voertuigenbelasting de 25 mei im stem die af de partij die jij in regering. Want de man meslei you kaba de man meke pai wayali. De man meke pai fayalia, maar de man potje leti de taki faisi a stem pasa de meke you pai baka. En dat de kan misleiding. Want de man otai duidelijk sa de donga eerste money die de teke. De man mangi duidelijk sana probleem meke no paya yalia. Bika ifa be bunzo efu ala sambe seka. Da imu paito. Easy. Dus de man misleid you constant. En dat is een regering die lobby aan samenleving. Dat is een regering die wani woko samen aan een gemeenschap voor solugutaki akonde dai tapu een fasi van amude. Maar dat constant je misleiders van. En if dat no sai, luku afaluita wet die wet akia. Je misleiders sama baka. Je teka ma wet die sabi boom boom, isabi boom boom. Taki a wet na woko. De man de stakeholders de mai kaya, de man die dimu woko a wet de banken, den cambios. Alla de man de misleid. Te dona governor van centrale bank sevi. De man misleid. En bravo taki a regering aan ikabana misleid de. En daarom make je taki een hart ja zo taki. Jammer genoeg om stellen zo. De man is sanama ook toe. Maar de man jammer genoeg gelet op het beleid voor de man. Dat de man heb ati voor ontwikkelen kondeja. De man heb denki a visie voor ontwikkelen kondeja. En niet voor niets. Die de man kai de man afgelopen maanden is de. Voor de man gonna debat voor fest. De man op de man go. En de wani de man no wani. Maar de man abi. De man no nya kaas vasani. Laat me het zo stellen. Ik begrijp. De man nabi mitai yo langa kabataki. De man no fresh aini de denki mo. De man na ideetjes mo. Want natuurlijk te je doet san imap idee. Imap denki. Imap pakje zei dat je hey famio doet san. Je moet creatief zijn. Maar deze regering is niet langer creatief voor zo'n verbetering aan kondeja. Daarom zeg ik dat op 25 mei we kunnen niks anders dan deze regering wegstemmen. Merci a vice-president pot u aan billboard. Amauski Vitaki 2015-2016 crisis. De matanga eigenlijk zou a vice-president een beeld uit. Dat de matanga een crisismanagement. Ach, en dat is niet waar, vice-president. Want sinds jou de
We leggen u uit dat u komt door een crisis. Maar dat is niet waar. Is absoluut niet waar. En als die de deel nog beetje aan situatie Judea. Want jullie hebben 400 miljoen gehad. Of tenminste die toestemming gehad van een nationale assemblee. Maar nu moet je bedelen rond. Ja, money. Daarvan u zullen we een goede crisismanagement. Hoe? Va? Dat lijkt niet uit nog. Wat zou je doen? Na de fictieve cijfers Yogi, Kolisama, daar sama, gisama een fee, ik ga je go boom, terwijl als aan mij go boom. Dat hebben jullie gedaan. Die mensen misleiden, dat hebben jullie gedaan. Eigenlijk in een die next voor crisismanagement na zande. In die misleiding moet je zetten VP. Want hoe misleidt allemaal aan de cijfers die we produceren. Dus dat kan je niet komen uitleggen dat ik naar beheers een crisis zo. Wat we nu zijn? Hoe nog jouw persie per hoe kataki ja, we zijn eruit. Nee. Hoe nog jouw persie wanneer je kan zeggen dat we stabiel zijn. Nee. Dus ik adviseer je liever vandaag dan morgen dat je go kengas naar Belbor. Zet misleiding. Dat ben je wanneer je go, nadat je rechter tegen besluit. Dat je na valuta wet die de aangenomen aan je nationale assemblee. Die Abdul bij Jumbo voor hoog gwa laag, voor laag gwa hoog. Dat je woken de maar je kleine man. Tegen het idee, tot zover mijn informatie rijk. Dan een controle instituut. Die moet solo boeken dat je de man let op dat je een wet in hand heeft. Dat is even nog maken in orde. Dan ben je onkunde voor de man. En onkunde voor de man is zo plus ook toe een misleiding voor de man. Because you know teken wan santa ki na so wan de maar sama dim do controle na ibesta of een instituut die do controle no zetten in elkaar eten. Dat wat ik na de sama je holy bewust voor de gek. Bewust de mij holy you voor de gek. De mata ki de mij naki anga kokosito na de mauli pompelmusgi. Precies na san dia de hele do. De mij vernietig opzettelijk. Want de man sap bewust dat gaan no boom. Dus dat wet die de man teken en je nationale assemblee. En voor mij voor je terug. Dan na VAP. Na een NPS-fractie. Dat de man beetje atolia gwa rechter. En de man be actierechter voor schort. Voor potina valuta wet ja. Awanse fossi. Dat die de two politieke partijen be actie. En rechter vinden van Nodu Futaki. Au pocha wet ja awanse. Isi. En dan vinden dat atolia de mungo lukwa in die bodemprocedure. Die moet die ken. Die mungo finyen. Luku. Fuman komt to aini. Ook toen heb je dat je naar Vereniging Surinaams Bedrijfsleven VSB. Naar Associatie voor Surinaamse fabrikanten. En Surinaamse Vereniging van Assurantiemaatschappijen. Dat je de verzekeringsmaatschappij. Dat is even bij actierechter. Voor soifinga giga lantitaki. Na wet ja zo de nomu passen toe. Totdat de man even go toetsen. Naar constitutioneel hof. Trouwens, een hof staan. Ik heb nog dat ik next vind. Want dan. De man weet dat je de jaren proces heeft voor zeker. Een hof staan. De man snelheid die de man betekent. Sinds die de man make a fout. De man remma hier snelheid. Dan een wet. Volgens NPS en VAP en laat het organisaties die mkai gia. Dat de man vindt dat je de wet de in strijd aan een grondwet. Dat die met de man actierechter. Voor zo goed dat je de potja wet ja want ze voor zo omdat de man vindt dat je nou wet ja zo nou wanton de man dat je hij drastische ingrijpende van die de grondrechten voor wikke burgers.
Je ziet? En natuurlijk, de actierechter voor Pochatolia wanse fosi. Hij sprak nog doe even wet moesani of wet no moesani. Maar belangrijk de man Pocha wanse fosi. Dus de VAP en NPS fractie. Dat die de man taki eigenlijk taki. Ik heb van taki kabataki. A wet ja zo. De man moet Pocha wanse meke de doe onderzoeken. En dat ja a wet eigenlijk nomo abi rechtskracht. En dat na constitutioneel hof moet doen een oordeel even aan de grondwettelijk aan de tegen na grondwet. Easy. En ala des aan de moet onderzoeken voor luku fa apisitolia so de PDCC. Transmit aqui kabataki enya praktijk. Awet ya no woko. Au mesa mai tangi kagi. Bika o mesa ma be kija firi tangi te awet ya so kon. Kan er bijvoorbeeld die bij pai tubarki dala. Easy. En op een gegeven moment ja adala bij de 12 volume je taki wan je. Dat want ik daar 2400 die bij pai voor na tubarki dala de. Dan afiri bij de taki te awet ya te dan. Io pai 15 barki. Bika daar quasi 50 toch bij wijze van praten. Maar ja kom, ha. En daar maar ze even naar bij ome 13 golu. De man 13 SRD. De man want ik even $1. Ik begrijp. Dus dan er werd nou ook een service in je praktijk. En dat precies na sang de verschillende fracties, verschillende sama wie ze vakin dat ja zo beki aan taki. Wet na ook zo nooit die as aan de beste dat ki anga wet je saka koers gewoon. Maar die regering abien ainye seeking, abien je bulu tagina fu meslei koli sama de dat de probeer fu koli you. En ya bita sama di abibi biaini. En bigi o memma de di e wani so ifinga taki na vade kaen na ding de banken de cambio aja de takwati man anga dijanga dajanga o mensani maar leti azombe so itaki dacha no toe zie het klopt helemaal niet maar die de rechterservice schort a valita wet op dat want dat je valita wet na iwoko zie awasan di moet doen no na 25 mei moet doen make jou stempu de maya make jou poti sama di okwanga fresh idee kwanga fresh denki solugutaki na monetaire reserve fu baka kon appel solugutaki u fene money poti enya kasi spara money poti data koers kan de stabiel data koers jawan niveau dat ja a jawan pesi dat wan zekerheid die ka bouw dat die ka plan. Dat is sound do. Maar even na regeren ja u denk je doen de nou poi doen al ido stempo die de baka de nou poi doen dat hem kan garanderen. Onder de afgelopen tijd vanaf 2010 u no shi taki a koers guando of a stabiliseer. En ik had een vlucht begin zwaar vanaf 2014. Gewoon ruim met de ken je. Easy. Ai, rank de man sanja even. Hercule. Ja. Ja, dus dan let me avia zo. Go logo sana akolia. Oké, nou goed. Ai, dus dan werd nou ook al zevi. En dan zou moet doen. Unoma bi vertrouwen, unoma bi bibi, want daar regering aan koluna la so duvasi en zeker mi somo aan toe aantal sani opgiu. Zij de mekem taki de mij misleio.
Zie? Dus uno man reken tap de mamo awan okasi di wabi kesana man awan okasi di wabi no na fu solu gutaki u stem de ma weg tapu 25 mei. Lugu wat probleem baka. De man anga de PA's. De man taki boom boom. Van de man ook kiezen den toelagen, de man beloof de man. Pam, kon de kopie. En no de man gwa in die actie. Alla de die recht dingen. Kijk me, Santa Boma, Duisburg, volgens mij Hassar, Nikeri. En de man saka woko. En de man teke wat loopje aan de man baka. Maar ze mij probeer voor doen na constant misleiden dat die niet kabataki net. Constant de mij probeer voor misleiden man. De man na bia baka voor chaya konde ya man. De man na bia fresh idee voor chaya konde ya man. Dat is het probleem en punt uit. En als je niet kan, dan moet je opschuiven. Dat je mega pesi gita man. Wat dan nou you want boy. Als zo ik kabat duidelijk dat je ino man. Ina bia baka voor daya konde. Studio, hallo? Hallo? Ja? Zo doen we slag voor Benny Miranda. En ja, van mij komt het op na, man. Goed terecht, toch? Oh no, maar ja. Benny, ja. Abon. Zet Griga zo big up them, my barrio. Oké, maar Benny mitakes de kata ki Benny no serieus dus dan. Nee, wil die meer aan Benny. Dus dan de man de PA's de man gwa in actie. En de man takit de man nou go ook, want de man best leiden, maar de man best doen takit de man holy na ledenvergadering. En de man takit de gwa in actie. Je ziet, de man bet gi stuur getrouwde minister voor Juspol. More ruimte van Maseka san. Maar be beloof de man tak ja moeia de man aussi de money, de man aussi de strati. Maar next de man si. Je begrijpt. De man be abia fito. En als zo ube abia fito. Die nog 5. Alla man die nog 5. Ja toch, de man van de 26 zetels. Maar nou de man doet niks waar. Niks. Dan make waar aan nog 5 die de man bewani. Nou, zo mooi spider de man potju. En if dat no say dat de man potju aan die spider, de man is door mes lijn you gewoon. Als ik ibe kataki, de man baka wa you egi fatu. En normaal we taki, mia no wan kou. Mi no skopu mi futu tuleja wan stone. You see, you know, mas kopi futu tuleja wan stone. Studio, hallo? Hallo? Hey, amanzion. Ja, maar je koti mispano no yere. Te bel kona uitzenden toch, ay hallo. Ay, gimatori. Ay, dat me. Governor. Ay, dan. Ay. O patenta para. Wat jij kan. Seti, thank you. Ai. Je begrijpt dat met aki. Dus de man e baka you aini you egi fatu. De man e baka you gewoon aini you egi fatu. De man a constant aan misleiden de man doen. Je begrijpt dat met aki. Dus die eroepie op die wanya veranderen en verbeteren. En dat niet sap taki wanya, want you ege volk in over dinasania. In over dine. En a wanki san die moet doen. Na voor zo goed dat je dat 25 mei is ten boede man. Omdat we verdienen beter en hoe sap taki beter de.
Easy. Dus dan, je zo goed aki, inderdaad, hoe kiezen die een verandering. Tanto li jepe SD. Trouwens, massa Brunswijk taking aba wa eventuele stembureau probleem. Mi begrijp na ze fu mongo tapu. Normaal na one stembureau be jape. Maar ade sei fene taki wan tweede stembureau moet komen. En mi denk dat stembureau jo de na Juma, als ik het goed heb. En dat wan deel voor de sama fu mongo tapu, dat de mongo stem na Juma. En wan soortgelijk geval, because de sama fu Klaas kreeg ze vi belwi is de kona redactie. Taki de se vi mandi fasan de bika o me yali langa na Klaas kreeg de stem. En wanton de mu abago stem a lombe. En asan de fuka ding ade ati. Natuurlijk mietaki de politieke partijen de ma abi wan anti-fraude dingen. Raad no of sarasa. De man solo gutaki want soms ageke de ma event taki ya ala mai bali san zomaar na fraude na disi dati. Maar a fasifa je dusani e meke sama udenki yu tingi. A fasifa je handel va je chai se vine meke sama udenki yu tingi. Ade je ka verklaren die binnenlandse zaken chai kwado. Je begrijpt? Den sama ko sapta ki de bezig ge wo kwete volgens sa verklaring voor binnenlandse zaken aba toli fu CBB di masar bravo etak. Dan uno kan meke den sama kon de sama kwa wo kote ke position in de kamba als normal torwelu u fen taki uno kabane wato ala sama mu gwado u wa ugodu zande. Nee da ai we kifiri en de kan sama leli utaki faisi wata jape na ibali fu soso. If you do not jape one sit on jape, then you know compose of a ligate that is a maile. Man, a fascifa you chai you sefi. Dan no woko ye bakataki ala stem kaita druk mooi. Ala sama stema mongo tapu. No that they say the kaita di voor de sama di defende taki mo stema mo fare kai Juma dat de kaita jo sene kwa foto baka voor de druk opnieuw. Dat je kon leg me uit, je verkiezingsorganisatie. Ook leg me uit dat je shabifi over het hoofd. Abifi ja deze senor langa taki nieuw stembureau mu kwa Juma. Dus dat je me kan me bigge holy me atikato. En nauwkeurig omdat hij hem nauwkeurig om angasan ya usabi om een belang e pening. En je verkiezingsorganisator ingo nauwkeurig om. Dan kan je me niet komen zeggen dat je CBV over het hoofd. Wat doen jullie? Na Ludo, us de pena na ministerie. Hoe leg me uit met een begrijp? Wat doen jullie precies voor mijn CBV over het hoofd? Studio, hallo? Ai, ide live ka Theo, ibe tegen in je bel. Ai. Ide live, sanatori. Me volg je. Maar pede suda di bede precies. E sicuramente è un po' che ti passato ad America. Je bedoelt na se fu papata a radio vita nga bigi sofika sakan yon. Wada me ya echo. Dus je taki te gwe ijeng albina je gwe richting papatam. Na dat ding zo dat die tapu saide de tapeng controle post jape of sa. Nee, na conseil de dipende sama na live. Dus maar abena te zo maar tapa ka de jawa de sama pasa. Nem sa kwase mo taki no saudi of France na all of what is so wani. No wan sabi ko wan dina o bigi ma maro ino tu ne ko me ke mo te kan auto. No taki ne de ma de dizer no operasi. I bagay ala be jabe bon de ma su disco ko ta pa ka ti me gwe. De ki do mo ma ofisi ma bi ne de. I bagay ni. La san dati mo ani o ko de sama foto an ko ta ai sana.
Taki a stem sai ko ya, beke de stem boom, dat is van je mistake, niet zeker om oorlog zak over je stem judo. Nee, maar oorlog amko. Maar jij no Theo, kem fusta toli bon. Want no yo poti me awogo fu go check, want de ma ben meke bekend per de controle posto o konso een beetje. Dus dan ungo luku even inderdaad de ma betaki posto qua papatam passi. Maar sabi natuurlijk altijd wijziging kan vinden plaats. Natuurlijk wo aksja vraag de. Maar even sama je tapen, want hoe zat ik inderdaad sama itana de sama de no mag gender de sama de. Even natuurlijk de scan of de acties anima. If sama ngonyo sa sama fene toegang, dus je taki de sama je tana de wedi jati de no mag pasa gwa josu of komoto josu kwa ini Albina Centro. Well, met ai to jam ya ai se he de na na to ni bena de man de bena wan bena tu na pasi. Ya mangwala de mai me ke mo lo pasa na ma ya de ma de ni se kana na control na du soto. Ma de fut e sama ta bakanda de mi dara to ke gwa de page to. Ja toch, ja, zeker. Está aqui de ma de mo bodulen fu dugu di ñu ko le mataka ba ko dugu ko ma ashalan ti me ke wa president na na ministre du système police taki afanda tin anum de ama all of no mo se ne ko ni. Oké, een gesprek boven aan Theo. Maar inderdaad, misschien een video en krika. Pe de man de bezig aan papa dan passie. Natuurlijk, maar sabia voor een officiële checkpoint. Ik ga de man ben make bekend dat u checken later. Voor sabi dat die politie van dat is dom. Maar we checken natuurlijk. Wij verwachten dat je zo aan die de. Bijvoorbeeld even. Koud ik want aan voorbeeld de man checken a kruising. Dat is sama jetang apatamaka passie de sama jeta of ila olo. Maar denk je hinder de sama vuno mangwa de pesi. Mi denk je tot zover a su dat je man echt een mooi su dat je man deed we lukus dona redactie ja na babel en no. Hij legt uit aan de checkpoint en taki ook toe aan mevrouw taki de no jape fu ik na crimineel de behandel man taki fu check luku samen luku fasanye waka actie taki pay komoto pay go adesande yo actie checki luku sama yu temperatuur maar fasifa we ko ye ya tenminste even na toesan te yo etjai kongju dan uno denk ik dat je sanje go ke fame vrouw voor nationale veiligheid aan onderdirecteur aan holy pesi onderdirecteur bij leg u uit. Dus maar natuurlijk we go verifiëren de tolide. Uno sabi en hoeverre heb je een officiële checkpoint en natuurlijk altijd de man taki kan de man kan bewegen dingen en check maar even because sap dat je sama itaba kasi ya papa tampasi au men sama itaba kasi ya en de sama de fa sama gonyoso sama man pasa gonyoso fa sama tak ai rei fu kwal bina totale lockdown no japet aqui no mak wakasta cha mate dus dat vinden we wel niet correct even tenminste na zo de man handel. Dus dan we onderzoek wat toli de movawe. Maar voor kotere pakata batoli voor CBB, je begrijpt niet. Dus dan sade ma voor binnenlandse zaken doen na ludo de mai pe of sade mai pe na ministerie. Want in ook tijd dat je aan deze zijn wan bivio langer terug, nieuws doen, meke kaita, zeker de stem kaita, jou sene gwe kabane fosi wo teke stem kaita voor zene baka kwa foto. Voor de mamu meke nyuang. Fusene ko taki sama mu stem apart a Juma Konde. Da yo ventaki sama idenki o fraudere of azanya lau sama itaki. Na you edu lau sani. Want iye meke wan planning enemy chai sefi boom. Tim go nauwkeurig om aan de regels aan de sandi moet doen. Bigaga sama taki wata na ibali fusoso e fusitono jape udu musu jape. Want a woko di edu. And you see that you evaluate hoe se kasani potinho hoe do woko do. Dus wani roep binnenlandse zaken. Want boenvoer zijn die constant zijn je kai. Constant zijn je kai na mo. Meke de ma chai de servileti. De ma mu chai den servileti a nya konde ya. Bika
Wie se sama be kai taki se vitaki je fraudeer, de ma wani fraudeer, maar je chai se vile chala ma istaki no. Za de ma je chai na transparant, open en eerlijk. Na wie se zo doen mo futaki ma ala ma iluku doen taki no de ma je chai le tie bia. Aso so kali we kai de mani. Ma ifu san je pasa dia gi firi, je soi taki no asan ya no soi for. Bigam taigi ana atoli fu ajuma nga mo tapu wa. De sama fu class kreeg bel kon aan redactie SD toe. Te dem mani ta want ik no teken stem kaita ki bon. Maar hoe wijs de erop taki na you recht diabi. SD nog mi taki we yi pangi pati wemper lebi mofu. Dai gona stembus. Anat I teke chocho, I teke dwengi, en a you dofi, you soy no taki a yabi a kakiti. Da imu soy kakiti diabi. Imu teke stem card. Da I waka go. Everyone dances heavy. Dancing go. Na stem bureau. Da I go stem pudding. Want they chocho you. They fuka you. They weli ati. En tu, tapastrati. De mai ta you no sabi en hoeverre atu taki manderei anga wagi e by stem kaita. Maar natuurlijk hoe one time give you in no museli you stem kaita because sama na mango stem give you. Sama na mango stem give you na you let it be a be. En ik vai jabe iwani seli you ati noto. No ma wan seli ati. Aso mujeng astem kaita na dufu you di you abi alama abi vien. Inomu wani se di dufu you. You let it be abi. A moment di you abi fu bepala richting ainya kone. Inomu wani gisa mai. Na you recht. En natuurlijk, de man je kwam fu koseli de kaita. Film de man. Dat doet aangifte. Tegen de man. Want we je de mai jure info, de mai rei ni rangu, de mai boro gwa de pesi. We kies de tori, maar we roep you op. Taki na you abia verantwoord toe voor jezelf. Na you abia stem kaita, na you abia recht. En ni no mag seria recht. Want na do voor you, die you abi. Biga even no one stem ja regering. Bij wijze van praten. Nee, dan maar van regering kwa you. Dan kan je bij one stem die een ta partij. Je bij one stem voor regering. Nee, dan maar bij stem wie no go stem. Dat wat ik. Dan maar wie niet one stem go dat je zo. Ja toch? Dus solo goed dat je tegen leggen van taigi. Even jou een man en je kote you wie mooi dress up kom man. Dat gwa stem bus. En dat ook mijn mata pa dek sef ja la de mai de kuf kaf. En dat we gwa la de blok we mi la de man. Kan je bij zetten een biggie op CV. En la de mai de weli. Hoe zou je me geval voor de man ja foto CV. De man je hustle. Ala de man de CV weli. En mi sap tak de man alkikin. Tak en we tak go miti de man. Omdat hoe saga fuka voor de man. De man Michael ja CV de genya ghetto. En ala de man de kuf kaf. Ala de man de weli. Ala de man make mooi dit op dek. Maar if akonde klem. Akonde na I die. Next de man make. Next na I waka gide man. Maar mi sap tak ala de man tap dek. I servi abi rechter in yana. You servi o kisi you stem kaita. En you servi mu waka gona stem bureau. Ora ja biom me maya. De ma pe waka man. De ma kom mit you tapa dek di de ma be abi ufa nodu. Ma no di uwe de kuf kaf. De ma na ide fusi. Nooit de ma I waka komo tapa dek kom mit you. Ma la we de weli. En hard to hard met de bang tagare man tapa dek no de. Aran mi safare my fee. Lockdown de. Ma lockdown na nyako teke. Na ulanga la de man de weli tapa dek. Ala de man je holi a de block. Mi sabi de man de weli. Mountain ati. Alanga mo, ay de 19 day. Ala de fireman. Gwa stembus de kleuren ni man.
Na meke no man ko bayi stem kaita. Onata money de na bakan na de yo bossing. Na bakan na de yo bossing. Da e jo kuf kaf baka. Ma holy stem kaita yana. Poche montagne. Poche meke vrouw poche awa persigi te do aus dat die vrouw poche de gimi. En no asama mgone. 25 mei te uwe kya mante. I wasi. Even we i pet gewoon. Dat kamel go. Ik wil een man van dek. Zo je de man dat je de man van dek zegt, via bitaki toe. En dat soms, de man denkt dat de man abiu van nou doet, dat de man kon naki box uit aan wat tapuku. Dat de man wakka ko water kan kom met you, en tak je want to lauw zijn jou. Te upoti de man de kaba, dat de man veget jou. No man, you don't know who zo je de man. Dat je la de man die we hoor je hangen de man in je blog. De man je feed, de man die sap sang. Napi na sa chocho. Meke de man de go. Meke u pochengi de man de. Dus no seli, no meke no man ko lawi. Ka fela man. Tere man ko ask you who buy the stem kaita. Fela man dat go do aangifte die ga man. Want de man wan buy you stem kaita. Fi no go stem. Voor de man ka do de sango do. Terwijl jere kufkaf. Terwijl noa optie na wakagi. Terwijl ala mata shoga ye shoga. Fu ma fene wan bele che go baka nagi de youth. Noma asana model mu kengi. A model mu kengi serieus. A model mu kengi. Dus wat dat betreft binnenlandse zaken. Moet let op tap in zaak. En de man met denkt dat je constant, de man wuift aan je weg. En die zegt dat je is niet waar, is niet waar, is niet waar. Meke mi gona een gesprek, mi denk mi kan daar eerst een gesprek. Die ube abi. Maak hem dat je piki busy uit. Je ziet van rechter schort dat wet op. Dat is een redactie. Je sabi we bespreek zijn een redactie. Ja. Waarom dat ze maar taki maar bagili. Van de man zijn je wet ja zo. Zijn je denki van coalitie reageert dat ben natuurlijk was je reactie van regering van coalitie. Maar verwachtbaar. Ik heb ook gewoon zie in mijn gevallen. Tenminste, naar zijn collega taki. Een collega werpt op taki. Eigenlijk we verwachten dat je de man taki rechter de tegenregering. Nee, maar alleen, maar dat is aan de man taki. Wat doe je voor hoefdraad? Ja, maar taki de man rechter de tegenregering. Rechter openbaar ministerie. Openbaar ministerie. De tegenregering. En openbaar ministerie. Wij oranje jockey. Is het? Dan gaat de sande de maiko. Maar a kern van toli. De man hij naar a kern. En dat weet je aan hij woken toch. Dat in plaats. Idee belaster deze mij holy deze maar voor de gek. Daarom wabi rechter voor koti. Letjang a kukutu. En die rechter zit aki asani na iwoko na desa mai holy voor de gek dat de taki pocha wanse. Want you eke regeren die desa ma pocha pe fu solo gut taki i verlegt ja libigi de sama. Dat a belaser de sama. Dan a rechter wa wansa ye bi fu pocha wet ya wansa. Mam taigi na sande joko taigi taki rechter e woko gi Holland. Rechter e woko gi oppositie. Holi da jai de takina sande joko taigi. Ma you no mu aliki de mo. Bika wansam yo taigi na taki de lei. En efunde de lei wawan. De probeer fu mislei you constant ook toe. Dus you no mu aliki de. A rechter de na rechter di ala wi ego. Gudu wan poti wan middenklasse. Japanese snezi. Buskonesa ma Hindustani ala de na pewe rechter. Dus hij maakt uit. Even rechter doe
Wat uitspraak dat alles allemaal respecteren. En trouwens, our uitspraak die alles allemaal weer veel duidelijk dat je asan nai woko. A wet die de man teke nai woko. Ala de man ere fire. Ala den uman ere span. Te de mu go bai sani a wenki. Na wanko de wet ja zo na ilige zo. Maar eigenlijk kan een wet na een probleem. Een probleem na de manjetia konde. Na NDP, HVB, BEP regering. Nee, na een probleem. De man wil dat ik ook kaya pikjaning. Nee, na een probleem. Dat is dat je no moet stem gide die partij ja. Bika, zij de meke taki zo. Mina ipu no waini. En smanafu lobbying. Tedi mai wakane wai duan polisani. Dat amu de bali kabato. Milei. Tedi baya iwaka. Ne wai duan polisani. Da wamu de bali kabano. Manya sandi wesi no wano de bali kaba. Bika nyala de wet diwe kai koya. Na fade kai du fude wagide. Rijden voertuigen belasting. Na laden stem voor. U kijk of alita wet. Na laden stem voor. Dus tawa no de bali kaba. Defu no wan pu beta kei halie de pu aini. Ne meke mi etakien zo. Dat je de regering, nee, na een probleem. De partijen die de aan de macht, hadden een probleem. Hadden uno moet stem gita op 25 mei. Bika no wana ibali kaba. De na ibali kaba servi. Maar me kan ik gewoon een gesprek aan Malonti. Hoe laat zijn we? 8 minuten voor 2. Are you a race als ik weet niet wat. Atoli fu Malonti di wogoya. Amante ya ude. Ne okisi wan video. Esde ube piki yu kaba. Taki. Dan den. Elai wagi. Sende. Nyanya sani gogi. Desama atapse. Samu gogi desama. Natuurlijk kunnen we fini sang de allemaal aan de pakketten meer denken. Teke zo farao kisi informatie alisi ayung de zo dus aan de jani. Maar we zijn fini saris. En natuurlijk. Terwijl je taki totale lockdown de. En we begrijpen taki. Galanti o solugo gina distributie. Voor densani. En zeker in de soort gevallen ja. Ten no to de. Polobelema de. Dan na no wanki organisatie. Dan na nationale coördinatiecentrum voor rampenbeheersing NCCR. Na de holiday meer bezig aan de zijn. Me chai yu aini herinnering. Die aga wata be kon aini 2006. Dat de sama ja zo ook toe onder andere. Me heb zo toe jali baka wan wata san bede. Altijd wisha foto ya te san de nat NCCR kon. Maar video you see amante ya di de wagi godo. Efu mi abien bun hou met een goede nas nesi konde. Su dati wagi. Dus de nochai janga de gewoon wagi anga su dati wagi. Daarom ik we taki lukude. We begrijpen dat de su dati de man is het de in. En ze zeggen trouwens de man die een totale lockdown. Dat we verwachten dat je naar Samajabi pan missie. Voor doe apisi woko je doen. Maar zou kosi. Dat die jullie kunnen begrijpen de man teken want toe maken de bottom man die sabi aliba. Isabi de man accident voor lever de bijdrage. Maar de sama juicy taba video we laisa nya boto. De sama juicy gi instructie ke de coördineerde. Na de sama jaini pars NDP kosi. Aini pars NDP kosi de sama de. Dat je actie servi op de eerste plaats. Even na tutu. Na lanti. Fusana kone. Na Republiek Suriname. En ondersteunde Sama Abus Konde
af naar een nationale democratische partij. Dat ben je eerste vraag die ik op aan nieuw. En even naar een nationale democratische partij, dat we vinden jammer dat de mij lappen de regels aan de laars. Trouwens, eigenlijk aan ons verwonder hoe na 7 voorbeelden uit de man van partij de Guy Aflora. Maar je kan je niet voorstellen dat de mij doasande poti NDP faka de boto torwel sana man busikode janotu di bama sana muluku den dan a partij politiek san de mij teke fu meke asani. Eke fade gode na fu go gafa e nyamo fo e nya liba ini takina NDP sene paket gide sama. Ye imusu e lauto na lawi musu e lau alata sanye duyu fu eteke e mesbruik anoutu fu de sama fu meke i politiki na lau na isa i lau uno mata ken tafas onat me ache bon echt serieus me ache bon onat i wan teke anoutu afuka fu de sama fu meke yu politiki musu e lau daarom meke me take duidelijk taki uno mu stem giden in plaats fu de man solugu taki a oplossing de pakketten de nyanya sani doa de samane na NDP kosi jo teke weer lijst nya boto. Me hoop dat je na TV chau ja TV tama boys. Da upocha ook to in beeld mega de sama sha video. Want dat je denkt dat je alleen meer lei. Mega de sama sha video. Umuse lauto abusi konde idee we wan chai de sani fu. En daarom me roep busi konde op fu no stem gide my aso. Wana wasani fu akone di musolugu gide sama di janya totale lockdown da yo teke fu pe politika nga asani ina ifu stai woko boom reba ulai boto ala de boto janga NDP faka de sama je lai sanya boto we NDP kosi we lau ala we lau we rena i woko boom denki umeka dragu wande sama jani fuka de sama abi begrip ik heb van mi lezen een artikel is de dat je de sama jajosu ga mam dabono feranti sevi ama imeke moja ngala de kabite futaka nga de sama voli de sevi dan na politiki wo gwe pe ufusta na iwoko bum gedragu me daar gesprek voor Malontiju Malontina de sevu pa maka en im alika gesprek boom te verlaudo actie Malonti if akan da Maloncho tang 10 seconden stil 10 seconden lange Maloncho ta stil omdat ze even ma pika vraag en na PS sikaba im alika gesprek boom en in tell ook to me tagi 10 seconden stil Maloncho tang di verlaudo actie ta kasani de kanta gi samaini NDP koze se ka paket alanti no to di de Maloncho tang 10 seconden stil en dau akisi au de kan of fusu ta vraag maar vero herhaling je baka dau tang 10 seconden stil baka voor jou piki met jou gona gesprek die verbe abi aan deze Malonti am Mateaso because an die de do den I do asani abum Say Malonti, fried one guys. I go start and before I go I just say I go moi. Everything begins so far. I go na Injuka. Ya Benelante for him talking so. well to most proposal we kisi da I go no sabi akiwang total lockdown na say for a Austin ito ang taki ali ako widi pa juang na pansite and a total lockdown ya nafa mufufu mawinaliba na kalidi o te nalawa pa sa may pasulap na krens ang Brasilia and ook to adegi sa panahon ni liba and ang lockdown ya ato sumar akong bika nanti ako to Mexico niya taki
au fait que fala de sa fiki ataku siki ko tapu de outuna lawa en sama pulawa de gata panahoni sama panahoni egwa lawa de meke da denga kode masapu wanda anga de kabite befeni panuru taskala tumu poku epideng en aye epidingala ti ami ko epideng na preposa total lockdown da to ta ko tapali ha ko na ego ko asiti kompanya iya okay dus dat want dat ki no boto naiwaka no na aliba boto iwaka ma boto na iwaka e ke pare ya petimo yang boto dia waka anga sistem de waka dikano no ta te pa sistem kaitanda and the boto sistem kaita te waka desko tutu anga de suda ti ko fuye pini foduku da dese di boto iwaka sa de boto de waka mata ke papo ya ti de waka anga pe wako de ko de ka waka ya demo. Okay, dus alama moet in code no even moet kenzo. Alama moet in code. Okay. So alfa even na wangka siki. Pe de mo chewa sama gwanda ta. Kalwa sama be nya min kanyang office wa bibi. Ta de sama le kiti tu stemme bikana do tu. Yeah. Okay. Ayanya geval ja zo lees ik even dan kota ki no today na se fonjuka angai total lockdown en galanti se de nyanya sani ide sama juga apa pisi na petampo. Iya, de president besene kaiding gamang anga de kaiding. Ide kwa foto da de meke asprate anga de. Taki podia de konde ya kuigo ante ya kuigo tempo kala tu musul buta ti kisi paket en apala ti hoye ne wo de site de pas ya paket kaba en de paket gue de paket bigi pa di kaba de pas kaba HD de paket na NCCR pa ti o kakina aliniste ya ko ero itu ko makandi anga NCCR. Okay. Na se fu dice mi kisi wan video te zien na se fu njukanda pe pakete como to aini efomenta king so aini so dati wagi en sama aini politiki kosi de bisa Elijah aini boto en aini politiki boto. Fa apisi de talampu. Uwe mi aporta ko apisi de omdat mi asa video. Ma de paket dia parti de ana politique parti de na lanti foto e parti e paket on that a total lockdown ya sama ko iko mutale ko de ko ta ko de o ko weki on ko sa ta ko na bina ko kompanya nya de me ke lanti e parti e paket de je se fisita ke sama dia ini politiki ko si e parti ta ka na sama de wani we iso ma ana wa politiki paket na ana sama abus konde ma a defrenta che una sama di NCCR o con la ero o come quei politici così fu parti nyanya. Hello? Yeah, Daisy. Yeah. Adesso taki una sama di ewoco ondo galanti ma quei politici così fu do ewoco o fu chaya ini politici boto. No sama di ewopa galanti. Ya ko politiki ko si fu ko parti aninya fu galan that agalan na fu isa na ala sama wisi so to politik parti you abi na awdo galan ti parti e na paket ya so de takina wa pa parti wa wa ipende na kwa ni polo ko buskonde man mi be sawalisha a video di kapisa media ni politik ko si de parking e la ye kwa politik boto ne ko signifi lo ko pada tiwaka okay de abiside me se nenge no ara bere auto en dus je pikita ki ya sabia pisina apeta ki politiki boto ete ke lai fuchai go anjuka ya sabia pisine kabira a politiki boto de na paket di grala pisene ma paket di grala pisene tak na wan paket di ko to na nasi sepi en al nasi akabi politiki partai
Allah sabitaki amu pingen na din sama kukuskonde di atin panodo. Onka absoluto politik partai yude. Ok. Mo fa we ma de sama yoli de se fina aweti. We a instructico en a instructi sempi yang atongo di dentasi. De balya pa kasi. We seja pois. Desde de na jogorien itu a informasi ko dan dia wani orien. Bikana ite ibu yang selfie ya puta ita kesawatan ni ya movement tapi ibu apa kata godwin. Dan nanti kalau ada waktu kontrol nanti. Jadi mereka aksi alat mataki. Ya terus di kota kala di Borien. Kita nara pensiote, futen elubu kemudian semua ibu di Tenawi. Mana justru di Musa. Ikan hasil dia yepi. Ya. Ya kisah sekian papanya. Okay, ma na sesi fa komisariat fi uboti sama na libata ku fuche ku ke fala sa nyawa kana afasi. Iya tete yo pu de denali aponda. Que va meter que fica ba. Je sabes que se de tapa di ba pe luku. E de su da tera de su tu se ki anda ko. Ko luku e ko de sama e hodi de na de weiti. E que fa a presidente me que amofu. Anga de pone masa anga de de capitaine ko de liga. Okay. E che te isi na se fu mawina na anda menta ki si palini mawina. Sana de last fa fala di e pasana na anda. Well, yung presente yung may taki sama bekishen na apisi ko koniniki kya ba des koniniki ki mofu aba tekin and anasa na musi da waye tawa mo ikabi dito sa netyan na and ya bi contact e puta pa ba ofto and tan ko fal dia be ke baken Eso mati bekisha da de chai komoto ko na ga santi e na campus e ki pede be kisha pede be kisha tiki da be ko tapi de tapu de sama de kuja gua tapi ya de obra campo tonka campo iya mo pawe wa kisi na wa bosko mo taki sama fiwangi e na tikide okay fa igwa pa maka where I go we make a moiti we make a moiti mo futi de duanga de sama be meke puskuto na soda timoko da skuto na soda ti anda kaba ya da hukuta ki alasani kwa kamu de sama se fi de hori de ade weiti ikana de sama mu ye pilanti da lanti ye fi de da we hukuta ki de hori de ade weiti kwa lanti de sama diga lanti ku konda ko de woko for the kisha wakati for the woko yeah okay vamos kopude we abos kopude na ku bari abos kopu taki mekele sama hori de na weiti visi ukisi kuyeta ki asikilia jasa na mo ala de sama de kisha ne gifuden e kombete kaba mucha wani bela sinigi ta meke hori amboso do meke hori amboso do en wa ye piko panyai uye kaba taki de mbulande kwa bia kiki ete en ay goroite pansi se kaya nanga Brasilia na weke sana mana umusolo kutaki asikilia kwao efusi wa kulimba sama yuwa mishayu konde yuwa pena da ibugilanti tatu ya sama ya reta ya maukoshe ya wasabi pia komoto mekeza alaki epi fu tekia sama de fuko cheko cheki dus na understand the way active den sama yeah abun de ise gantan So, dan aso asa gimi lavo. On that, mi so ikaba adisina a pure misleiding waarover me taki. En mina no changa misi malontie, altijd mi te juta kya vrouw die jou belling, ai ta kanga ai giwa informatie,
e che fa sante ma mi wani so i fare gere ai woko taki de misleid you de misbruik you zo te gebruik de mo kijk on ik begrijp en natuurlijk je toch die met hij ama actie a deze duidelijk als aan de kan deze NP en dan wanneer no one piki pa boy piki a video de duidelijk en tamam me hoop de boy de lukwa TV trouwens hij circulera Facebook en app no ook toekaba en later even als een boa update ook kom als daar nieuws van verslag of tenminste interview doe en zo en gaat daar informatie erbij die over de want als je kan toch daarom make me actie de mij van lauw de mij lauw a no to afuka fu de sama lu come de ikaba sense de ma conduct san ane na isi de fosi sa nyegwa boto da ye for wacht me fu de konde na kan de te for de wo ko fe da fosi sa nyodo ade konde de amo sanyada ere da ko de janga politiki fa kai wai fu te igwanda fu ego opo mofu etakitaki na NDP sende paket gisama I moso e law daarom mekem taki meke de chayen kon bikana lanti money na lanti sanije kwanda ma wa mu stem giden en eigenlijk wo sende ook tua interview ya gire collega's berie so anga de tama fu grand santi meke de daya interview ana meke de sama ye jullie zijn niet goed wijs als je fu lanti na lanti polo belemade izi da wo teke faka e wai we and they pay kosi e laisa nyaboto e fu dati no sayu safa we wo ko kaba wanda te wo do konde pe kande da so abob zamade da wa ogona konde de terwijl na NCCR abia taak fu party de sani fu luku taki e so men sama de na konde ya na so de mukisi da wa tu partijgrappenmakers o teke pakket en eigenlijk me dat partijgrappenmakers a partij zevi we zoeken voor misleiden sama maar me ken pina me wa interview voor Barry ete mi denki tama oda interview of doch mi kada onlade oda even maar echt mi denki dat interview ya de sama mu ye anya liba en we delen aan de collega's voor dingen Grand Santi en vare kai de man apa kati want asani akan dus me gere sama se vi aliki anya liba te jo gwada fu go sutu mofu ade konde etaki de romala de nonsense e wayanga faga dat is sama sabi me kede wakichu en dem tag you fu saka de paket daw donder op go boto daw gwe wai law alanti problem da wote ke pe popokanda e meke popokanda angi senste ubede ya no be go chai sango gide sama rot soy meka mi daya asani want ube belber yeso o collega ai a binnenland want tu tegi dat wina buskonde station fa we chai san yaso e chai san kongiu en zij passa dice ook to de sama mianda daarom meka interview ya tire baka dina jagra santi fu aliki en omstreka jala wanga tapana uni fu kede sama ye ook to e wan teke de sama eke figi futu kozi echt miatje bon me tegi elek miati bon mi no man stel mi voor miati bon atutu miati bon ano grap o te kia sanye meke popokanda. Maar daarvan aangeluid zag zo. Ja, o da mistak ja geluid. Ja, heb je voor je berries zo boem. Toch wel? Oké, dat koos daar. Kogo daar gesprek die toch hoe bij abia berry Jesu ver bella man. Ko aliki sama takida baka dati wo teke de berichten if you want sene wasanko sene ko ete 8788547
Meneer dari Yeso, Basia dari Yeso, fai guangai. Ai go sastavi, ana Feraldo a Consi, a Societe e Fei. Ala sa nego sastavi. E tu a Basia ai nyan liba, teve takiaba na media, a radio, Congo, tapu Judea, fai guan Jukanda. Alasan importante itu karena radio kuna kita di boskopu informasi kondisi sama. Dengan bali makanan deh. Dan pun sangat ibu. Ibu dia sama kali di wano kaya sudah radio stasiun. Maka yang bisa yang penting. Dan informasi kondisi dan news alasan itu ada. Tidak ada kontrol terhadap. Non ho total lockdown già giocando, ma come fu di tabiti gua godolo, ma come fu di tabiti gua chi sai e fu mai sì. Desa mai vuoi dese finati sì? Iya, itu ada sama origin finati. Ma itu kami kelelikan. Abos kopi Bali, agak nanti. Dos kopi alis kerja di sini. Bala bos kopi ko kumakain ng alas ito. And kamu itu tapi nanti mungkin alas itu sudah kita ikut tapi kan. So aja sudah pun buku ini kode kita. Itu na alas ni web DJ. Masuk di Facebook kali. Ok, kalau nanti dari kita video sende pakai di desa Manjukanda, ado apa? Ado na kita tahu ni lekti da ado di sini. Sesi kita punya tapi bende apa sih? Ma aku pun itu parti kita tahu ni da ado itu. Karena tidak bisa dia nanti dia kosong. Cuma tidur dia ni, dari nanti dulu. Dan sampai dia begini anda, di kondo nak aku udah. Dokter, ada pula awak, resting, bisa nak mandi, SKPD pun pada mainan lah semua. Nak buat tak boleh tak boleh. Apa saja dia para dia cuma ada nanti. Dia mau post jangan saya pasang apa dia masih gini. Dia gini sama. Oke, apa kita di tabicet anjuka itu kau kasih panafuk tu pasti kondo apapun anda. Jangan saya pikirnya momennya. Di kapan apa sih dia ini sangat bikin gua butuh fuku anjuka. Ya ada tu ini butuh buka ma nanti kami bikin bakal tempat nanti dua yang sesuatu mau dia tu ada itu jadi ada dona ada yang oke so kita harus kemudian saya tunjukkan dari satu kijali kiman asosiasi nasi di sini. Well, nama bosku pun tadi di sini. Nanti kita mesti ada kabarnya na corona sikit. And we're failing to party apelede. Ay patado sekunde ume sama iki ay nuati sama nuati na me kankonde. And adwa nyali ba itu na dia na lawa di sama abe tipo sina tongka kampu. And kadati dia sama aktivitas kau nabus kuku dalam konten center sama dan wali kamu ini kedua wali kamu ini aku sana mungkin melawan apa itu kalau binanga seorang jabe sana deh nomor jabe dia tu ala di alis kita tidak sih kita yang sama dia ada informasi dor tapi buat program yang ini dua aktivitas dan ID alat informasi dan ini pending jadi yang dibayar ini ke agus untuk ubi ini buskonde lawan dan step ini dan ada and the second work attitude tadi
Ding satuan kesamaan bentuk sama padahal dia Udah betul juga dia identiti ada untuk ini kenu ya ini sama ya sebagai kawan politik mau dulu dan cabut cabut dan ini ada cabut cabut ada suri dah untuk dia kenu ya benar sama nak depu sana musik biasanya beta tapi nawatan ni sang beta ikan sama itu tapi untuk puluh sih itu na adiri kau. Oke. Adun basia dan Dewan Sanides dan WJ Pusesi perché weekend pasti sei che WJ pai guang giocata bicanga total lockdown yaso dan awahita libijan juga di wabe gwenti ma fu fecha siki da wabi fu pange masa be iso. Ya nanti kita lagi proses ujian kita dulu sendiri. And Wataka is at the party, 200 at the not so much 200 at the day. With the party, money is one woman in the Wataka. And analytic oak to the Sama, a good and the Sama is uncertain actively didn't have it. Mantawa, Mukonengo, down the Pasma, Katabaki, the Katabago. Jadi poinnya itu na hari itu. Betul na bekerja na orang ada muskode bala kuang juga. Tetapi selama yang muskode sama dia pada orang walai dengan tapi na jelas seperti mazhab individual dan itu muskode. And will be fitting a little bit da desa itu ni ni buat apa? Okey itu lagi anak usia bayi okey. Da aitano ne untuk di polini. Sebenarnya itu kita ini sana, awasi tikone kita ini, dan itu untuk kita na hari itu Allah tu di apa tu saja kita tu akan pendek kita unai kita apa. Dan semua ni saya ada balangan kita punya na alat aliki radio asli. Oke, gantangi basia berieso en asawa kwedu. Omdat we tegen wie naar Bosconde station bij uitstek. En dan zei die bij Bosconde. We zijn kongi. Den fami. Die ze we zijn kongi. Ibi Bosconde pikin bika. Oja foto ya mawati jada. Isi. Pe ati dene a pe libide. Dan ai bonfu e fu sevi en tapaweisa ya dan. We vinden geweldig. Dat die oma etjaen zo. Als je valt dat je daar interview doet, ook toen aan balonti, als zo, abaka dinamo vuya, als zo pikanda, ja, ze voelen wanga tapana honi, meke de sama je, dat je de man, die meke misbruik van lanti, sani, teke partij pas vaak, wai pas kozi, simpang, teke kanka fugo tegen de sama fa, NDP, in de pakket gide. Meke de bigeko de sama uyeti de taki na leiwe lei en dem taigi ja in de fesi taki na lanti sana doti juse fa bileti tape ne senja nya ju bigau ja no tu en donderop ang alau pas kosi ang au pas pet dem taigi den ma belangrijk go solubu taki de collega kita interview ook toe voor informeer de sama hierover meke oluku den want te berichten heel snel. En de pijpaardjes zo pakken naar binnenland, de denk je volk doen. En dat die denk je toe. Of abaan jullie even aan een PL combineer, en een VAP zeker wordt door. Of we passen aan 26 zetels. Of abaan jullie, mieta ki maandag 11 mei score oppo, adesso toe, nee. Mi lees je bericht dit toe, maar mino denk jij klopt. Goedemiddag Bagili, Benny Miranda no sabi sang awani en EDC. Ja, denk ik Miranda sa awani ne. Even go verder. Bagili tot nu toe mi manfustang Miranda. Mi no man stel mi voor taki naman di be chai qua studio taki en awa aanboppen. Deze man is echt niet serieus. Dat denk je ook dat ik hem aan serieus. Want hij join NDP, nou aan mag.
Maar NDP nee vertrouw Miranda, want man ken die verschillende partijen aan Wayali. En dan maar recordhouder. Goedemiddag Bagili, voice. Hoe zal ik de voice deel dadelijk? Goedemiddag Bagili, mi ebegi u. Nou, deze na, give me. Zijn ik wat apes. Als mij hoi mia, dan me hoi en baka. Bagili na lemboy potaki in de mamofo sang egona baka natori eke gisteren en luister naar die gas die vlag heeft weggehaald. Deze mensen zijn echt verraders. Ik in de bijdrage zijn maar ze hebben mooie. Maar denk je ook aan België Savo even en dan de informeren hoe precies. Bagili breaking news valutawet moet worden opgeschort. Inderdaad. Bagili fraudeplatform moet alles rapporteren aan OAS en Verenigde Staten. Nederlandse Franse ambassadeur doorgeven voor de verkiezing. Trouwens awang sani want eigenlijk voor den waarnemers voor buitenland moet komen. De bijna de man moet komen aan wiki kon. Voor de man kan dan 14 dagen in quarantaine. Ja toch? Eigenlijk na uiterlijk tata maar de man kon voor. Ja, wie kan niet Ja toch? Dus ik mezelf apisi jos do. Maar bijna de man ben kon ka voor de man gwai in quarantaine zodat de man zijn niet maar ja. Maar NDP vrouw Konami anga vrouw taki sama we stemgi adenanga kiezerslijst. Nee, zij piken. Kolo kusana call ya. Studio, hallo. Ja. Ja, dan later hoort ik. Geef me een nummer 4 even buiten uitzenden. Sana nummer 4. Hallo? Zeven. Sana ne? Oké. Abundang mola ti obel. Ja. Oké, maar I want give me one tip even, maar we dat die dadelijk. VVD, de kandidaat is zo? Ja, ja, dat is het. Als je dat je abo is, dan ga je zeggen dat je naar abo. Oké, we lopen de voice. 2:30, denk je wat tapu, we lopen de voice later aan de tabberichten die kan je zeggen. Even aan de 8788547 je bericht toe, ja, en dan we lopen wat oli. Abo. En natuurlijk we zien de eerste reacties ze komen binnen kaba voor opschorten van valutawet. En natuurlijk we volgen dit olide en tama we kwa yu angamo. Oli zijn veel lekker en dan tama udea so baka wayu bakan na. Vergeet later die bakan na we herhalen voor Gongo Saboto TV 20.4 midden keer rond 4:30. En tama de live at TV of tenminste een herhaling 11 uur manting na Associate TV 20.4. Ja, bagli de tapu papatampasi, inderdaad. U begrijpt dat u was ook qua informatie, de mon fini fase donc precies. Ja, dus tama daude abaka angawang gloednieuwe aflevering voor bagli anga kintaki. En natuurlijk Migia nummer K, dus even aan de dan gewoon je neem contact op aan en dan we vinden gewoon vawe. Ja? Goed, mina next mo. Echt mina next mo. Tetama ang nieuw aflevering. Kishu sa kona wambaka man. En bali kredi. Luku da drumu. Mananga tanga
Kadevanya